Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ngamenya hapa wafika ino Chihana profesa kubwera kumbuyogo iyi ni ngamenya kusonkhana pang'ono ndi pang'ono zapa kasungu zitazidili kasopano kukasungu unali anthu otuluka kwambiri Maribanji Okamukona ndi Bwambiri Yama ndio sana Bwambiri Hayo sandikatusa pano Mande nila Maonyinji Machibale Machikondi Maulemu Nikuleziwa Bwambiri Mukudizwe zimenezo mpaka pa 16, Kama 16 tinikila ikulu, Mkumbuke, tinikila ikulu, kilo ziwili ndinazo, yoyamba, kuchosa goma hili, yachimili, kumanga mawayu wa sopano. Hicho saboma, ipa lankanza. Ndonde mafira kwambiri kuno kukasungu. Maribanji matala. Mafira kwambiri ndikuti. Atati wakao. Mani. Eribwa. Atati mafira kwambiri kukasungu kuno. Eribwa. Jibidiyo. Maribanji. Ndegoma. Nanga hugu. Ino vihana mwala. Apa. Anata baba. Eribwa. Marobandi zilizotula se. Marobandi ya. Zilizotula. Ndiye mfuna kula zochiba. Zochiba se. Ndiye zibwera ni ndani. Abazuri bwa. Tatu mweo pita. Kuti kuno. Erugu zuri bwa. Eribwanji. Maribwa. Abazuri bwa. Nanga iwe huku. Mufuna nda. Kuno ndi kutiko. Nanga chimwene hapa. Marinda. Inu maribwanji hapa. Chimanga chitani. Apa nanga zuri bwa. Maribwanji mami. Pangolina tati. Maribufuna ndani. Atati ndi ndani. Eti sikuri bwanja hapo. Eti bwa. Sikuri bwanja hapa. Unachimanga. Matibwa. Profesa Peter Mutharika. Nanga huku. Nufuna jimanga na beleka na fifile. Nufuna wanawanga zija. Anono zita. Zija wakaza puzile. Gemu ili bajani. Pamwe baba. Pandani. Hatati.
ine ndikasungu imeneyo bati testing 1 2 1 2 and goodbye. Kumafotokozera kuti President Professor Arthur Peter Mutharika aima pano pa agenda ndikoza kulengeza tsopano kuti tafikano pa agenda pamene pasonkhana chikamu cha wanthu palo wano kuno pa agenda chigawo chino chakumpoto pamene tikulowa chigawo chino chakumpoto pano ndipo pamene timalowera chigawo chino chakumpoto kuno pa agenda kuno pamene pasonkhana chikamu cha wanthu ochuluka kwambiri mbali zonse za nsewu zakutidwa palibenso malo ena odutsa pera mukhoza kuona mmene palili pano pa agenda Blue Alliance yafika palo wano amaloko muna anthu akuno kumpoto muna tenga kwa mmene akutionera patakali pano dziko lonse la Malawi muna amalawi kuchokera pano kufika mawa ambekezezo tano kuchokera kuno kumpoto sungachita kufunsa zimene zikutina kuno kuchigawo cha kumpoto dziko laona kuti Professor Arthur Peter Mutharika akutenga dziko ndiye anthu akuno kumpoto kwambira pano pa agenda avomereza kuona kuti ngati kumwera avomera sentolito anavomera ndiye kumpoto ndi ndani palibe anthu akuno kwa agenda timadalira ulimi ndiye Professor nauli mene amalamulira fertilizer yaku 20,000 kwacha kwa MCP fertilizer 150,000 ndio walitse ndani na anthu akuno kwa agenda nena kuti tikufuna so Professor alamulire pa 16 September tayapamba zibai mina zimene zizikoza kupeleka utengo wanji kwa chipani cha MCP pamene patakali pano auli ndi amene akulamula dziko lino amwene zimene zosachita kufunsa Professor longopika pasibe ndikuzatukira mulilongwe kunali ma emergency meeting amene achitika kwa azatu wa MCP amakambirana kuti tete amene kutenga makatoni tiziwongeza zisaboma mabanda yapita Professor wanena boma wina afune asafune boma yapita walandira motani adati kuno pano pa agenda ndipo ndife osangala kwambiri voyona kuti chipani chimene chilipo chizotula kwambiri koma mmene panopa Arthur Peter Mutharika alowa mboma tikudziwa zonse zibwera mchimake mulichikhulupirira kuti Professor akulowa mboma pozona kulimbisa mtima ndi chani tikuona ntchito zawo zimene ananso funa abwererepo eya pamene aufika kuno adati chigawo chakumpoto mawa akhala mudzuzu pa Msande kupangisa msonkhano pa Mzuzu pa Katoto ground mwina kumpoto mwina uzanje amalawi wonse kuchipaka na kufika kusani amalaidawo zatakhala nchini mikiso kwa Arthur Peter Mutharika werera somboma apita somboma zikalo meziji pachipchinja kwambiri Professor akuti akulowa mboma yanji zona zona ili chikumbisa nditima ndijani kuno kumpoto mukuti adati akulowa somboma okay ine ndinedi abere fari kwatu kulilongwe sizingalinga uri president amala mwe wabulongo kuri kuzo kusanga mpasi mwezi zichitika zimafunyika zofosurutsa zonurizi kumarivura Mozambique muri kifariwe na Professor alowadi zimazozo dondo zona lelo tenga ukaiwanje kuta kwa Malawi kunjako mpaka wetu kupita chifupi tipa 16 September yo angozindike zonurava kwa malisinjitwa kubwelewa amina kala kuyapo gani asakasa ni makanizana kura awa kuzohozayo safuraka lesi nkhaina fomere ditu ola nimene tikuchitira kuno pano pa agenda ikawo pamitukulowa Mzuzu kacheza ndi anthu angapo onsewa akusindika kuti Professor Arthur Peter Mutharika akulowa mboma zivute izi imalingana amene pali pa ground pali pamo la anthu pano pa agenda kumulandira ampulumusi ameneyo Professor Arthur Peter Mutharika amene akulowano kuno chigawo chakumpoto tikati kuyankula tendo salasana malendo pere umene ambira muja kuno muli ndine Robert Mkoli amene kanduka satane koma kuno kuli koke amene simunabwere kuno kale amene kutsiku pasirani muziona zimene zikuchitika kuno makoma nonse osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.